Gue mah diam aja karena udah dikode sama Mas. Kamu diam aja jangan banyak suara. Karena kalau kamu suara entar salah. Bun, Bun, Itu dia. aku pengen keluar sebentar ya. Nah udah gitu nih. Jadi tonton Mas kayak kita deh. Lu yang tahu apa gue yang tahu? Gue yang lihat bentuknya apa lu yang ngitung secara angkotnya? Itu awannya bagus banget. Kalau itu nggak cukup, lu nganggur. Ini tanggung semuanya. Itu ya. Wah, Cuma gitu doang. Laki gue nasi gue udah lebih dari cukup. Gue udah dibeliin rumah, gue udah dibeliin mobil. Lu yang ngilangin mobil gue. Gue tunjuk sekalian. Lu yang ngilangin kan mobil gue. Gue udah dibeliin mobil sama laki gue. Jadi untuk apa gue ngambil duit ini? akan apa sih ini? Awas. Me, wire, pa, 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 pa.